Laga mi cuminsa pa felicita Alina y naturalmente e delegacion di Aruba completo cu a resalta di un forma extraordinario trobe. Pakico, awe nos a bin ricibi Alina, un rato aki na aeropuerto, pasobra un otro hoben Arubiano ta destaca den area di equitacion, den caso aki, deporte, un deporte cu un biaha mas, mi ta bisa cu un elegancia tremendo, na unda cu Aruba un biaha mas den un competencia internacional ta logra saca diferente medayanan di oro y mester bisa den un area hopi competitivo. Paisnan ta manda delegacionnan hopi mas grandi cu esun di Aruba y un rato pasa mi ta comprende cu Aruba ta destaca den e cantidad chikito cu nos ta manda, nos ta destaca toch siguramente. Mi kier siguramente felicita Alina na prome lugar cu e logro grandi aki, henter e delegacion di Aruba cu a sali den un forma hopi positivo aya na Colombia, pero tambe na su entrenador, na e famianan cu ta yuda semper, cu ta apoya un hoben cu tin soñonan grandi y cu ta destaca un biaha mas den un deporte cu mi no por categorisa como otro, cu ta un deporte di elegancia, pero un deporte tambe cu lo por contribui eventualmente na un turismo di hopi calidad pa nos isla. E seleccion di Aruba ta uno hopi chikito compara cu otro gruponan, nos solamente 16 mucha, pero asina mes nos a bin cu tres medaya di oro, un medaya di plata, un quinto puesto, un cuarto puesto y un tercer puesto. Entonces, nos ta por ta un of dos, maximo cinco mucha den un categoria, cu ta e mas hopi, pero asina mes nos a di resalta y bin cu hopi bon posicion nan. Esaki ta mi di cinco biaha, tur biaha a bay un tiki mas miho e puestonan keda subi te na o a la fin m'a logra e medaya di oro. Tin 18 participante den mi categoria, di Puerto Rico, di Colombia, di Venezuela, di Santo Domingo, di Corsou y hasta un mucha muhe di Alemania. Ami ta e unico mucha muhe di Aruba si den categoria A, dus ta basta fuerte, pero nos a logra. Well, na Colombia, na prome instante no tabata facil. Paso e participantenan tabata hopi bon prepara di tur rond di mundo. Y ya manera e desventaha cu semper nos ta hiba cu nos ta bay abou nan, cu nos no conoce cabaynan. En cambio, nan ta train cu nan cabaynan caba abou. Cu ora nos yega, te ora nos ta mas o menos un 20 minuut en total pa train cu cabaynan. Y asina mes nos ta logra, no? El a traha hopi duro. Nos a bay e tabata un revancha tambe, paso na april mes mucha muhe a gan'e, cu el a keda di plata Alina. Awo nos a bin back pele, nos a keda di oro aki nan. Y el a tabata na april el a bin sin train y el a yega nan. Y awo cu el a bini despues di su scol, el a train tur mainta duro. Na final el a cuminsa sinti cansancio, so e awor mi yega train mas sabe no. Anto toch wak e dedicacion ey y tur dia lanta mainta wak e oro.